Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yeni bir Asus videosunda karşınızdayız. Bu seferki konuğum benim yaklaşık 2-3 aydır kullandığım ve gerçekten keyifle kullandığım Scope RX klavyesi oluyor. Ancak sadece klavyeden değil, artık Asus'un da kendi MX ya da RX switchleri var. Yani Cherry MX'e rakip olduğu yeni nesil kendi anahtarları var. Hem bunlardan bahsedeceğim hem de aslında böyle inceleme şöyledir böyle değildir de kendi deneyimlerimi sizlere bu videoda anlatıyor olacağım. Şimdi ilk olarak klavyeden bahsedelim. ROG Scope RX gerçekten keyifli bir klavye. Tam boy bir klavye. Numerik kısmı da var. Sadece en baştan söyleyeyim. En çok aradığım şey, son dönemlerde birçok klavyede kullandığım için, alt taraftaki bu bilek pedi dediğimiz kısmın olmaması gerçekten bir yokluğunu hissettirdi bana. Ben ekstradan böyle tam boy bir şey almak durumunda kaldım. Ya da aslında ofiste vardı, onu götürmek durumunda kaldım. Çünkü ben artık o kadar alışmışım ki o bileğimin rahat etmesine. Normal bir şekilde kullandığınızda birazcık bir sıkıntı yapıyordu bana. O yüzden hani bir şey aradım. Burada bir ekstradan ped olsaydı güzel olurdu. Ama tasarımına baktığınızda zaten klasik bir mekanik klavye olduğunu görebilirsiniz. Ama aslında klasik bir mekanik klavye değil. Son dönemlerin popüler olan optik mekanik klavyelerinden biri olduğunu baştan söyleyelim. Baktığımızda boyutlarına 440 mm'lik bir uzunluğu, 137 mm'lik bir eni ve 39 mm'lik kalınlığı var. Alt tarafındaki kauçuk malzemeler çok iyi bir şekilde tutuyor. Tek kademe olarak bunları açabiliyorsunuz. Ve bağlantısı da, kablo bağlantısı da çıkmıyor. Kablo bağlantısı biraz uzun gelebilir, daha doğrusu kalın gelebilir size. Bunun sebebi çift USB ile çıkması. Bir tanesi klavyeyi kontrol etmeniz için, diğeri de USB geçiş dediğimiz USB 2.0 geçişi var. Burada ekstradan işte bir flash bellek vesaire takacağınızda bilgisayarın arkasına uzanmadan buradan direkt yapabiliyorsunuz. Burada da ufak bir eleştiri olarak 3.0 olmasını tercih ederdim. Ya da Type-C olsaydı mesela, o zaman çok daha iyi olabilirdi ama dediğim gibi yine de 2.0 olması iyiydi. Ben çok fazla flash bellek falan bağladım. Hatta bazı insanlar galiba farelerini de buraya bağlıyor. Mesela alıcısını buraya bağlıyor daha yakın olsun falan diye. O tarzda bir kullanım yapabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Güzel noktalarından ve bunu zaten ayrıştıran özelliklerden biri, burada gerçekten 2 kat geniş bir kontrol tuşumuz var sol tarafta. Çünkü özellikle eğilme vesaire gibi, yani oyunlarda çok sık kullandığımız tuşu yanlışlıkla basmamamız için buraya koymaları gerçekten güzel olmuş ve kolayca da basabiliyorsunuz. Gitgide tabii ki böyle katman katman yükseliyor burası ve onu da çok güzel ayarlamışlar. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. En ufak bir derdiniz olmadığını söyleyeyim. Bir diğer yandan şurada bir F12'de bulunan gizlilik tuşu var. Gizlilik tuşunu ben daha önce söylemiştim. Diyelim ki evdesiniz, oturuyorsunuz, yani bir iş yapıyorsunuz vesaire ya da özel kalmak istiyorsunuz ve bir anda kapı açıldı. Açıldığı anda F12'ye basıyorsunuz. Ekranda ne varsa küçültüyor, sesi anında kapatıyor. Tabii ki aklıma bazı şeyler geliyor, durumlar geliyor da hani onlarda da işinize yarar en azından. Öyle söyleyeyim açık yüreklilikle. Sonra tekrar bastığınızda kaldığı yerde devam ediyor. Sadece bazen sesi açayım derken yanlışlıkla bastığınızda, yani ben buradan işte burada zaten görüyorsunuz, fonksiyon olarak kullandığınızda işte şarkıyı vesaire, videoyu başlatma, durdurma, bir diğer yerden komple kapatma, işte ileri sarma, geri sarma, ses kısmı, açma vesaire kısımları var. Ben burada işte ses açayım derken yanlışlıkla şeye bastığım oluyor. F12'ye bastığım oluyor. Bir daha bastığımda zaten direkt düzeldiğini de söyleyeyim. Bu CTRL'nin kullanımını çok sevdim ama genel hatlarıyla da optik mekanik yapısını da gerçekten sevdim. Bu arada 1.7 kilogram ağırlığında, onu da bahsedelim. Hani ağır da bir klavye çünkü metal yapıda, hani öyle plastik falan da değil. Oturduğunda da ben şu an mesela masayı sallıyorum, en ufak bana mısın demiyor. O kadar da güzelliği var. Direkt buradan num lock'un açık olduğunu, caps lock'un açık olduğunu, scroll lock, FN lock ya da Windows tuşunu kilitleyip kilitlemediğinizi de görebiliyorsunuz kolayca. Burada sadece birer ışıklarla bunu göstermişler. O yüzden rahat olmuş. Şöyle çevirip kullanmaya başladığınızda şu space'in sesi, kontrol, küçük kontrol,
Enter, ESC ve bu kendi RX ailesindeki kırmızı switch. Şuradan da zaten kendiniz de detayını göreceksiniz ama buradan direkt switch'in kırmızılığını aslında yandan görebiliyorsunuz. Çünkü güzel yanlarından biri kare yapıda, yani tabii ki hepsi kare yapıda da detaylarda görürsünüz. Kendisi direkt buradaki tutturulacak yeri kare yapıda ve tam ortasına led koyulmuş. Bu sayede homojen bir şekilde dağılıyor. Mesela tam ortadan gelip yukarıda dağıldığı için ben buradan baktığımda mesela fonksiyon tuşlarının işlevleri üstte aydınlanıyor. Altta F5, F6, F7, F8 falan diye F12'ye kadar gelen kısmı da rahatlıkla görebiliyorum. Insert'e FN look eklemişler. Onu da çok rahat bir şekilde görebiliyorum ve bunların hepsi de aynı şekilde değişebiliyor renkleri. Bu oldukça güzel bir şey olmuş. Aynı zamanda X ekseni var. Yani stabilizer ya da sabitleyicisi var. Bu sabitleyici sayesinde de tam düz bir şekilde basım yapabildiğinizi söyleyerek şimdi isterseniz gelelim bu şey kısmına. Switchlerin ya da anahtarların, Türkçe söyleyelim, kısmına. Genellikle Cherry MX'i görüyoruz. Logitech vesaire kanadında da farklı kendi şeyleri çıktı. Asus tarafına geldiğimizde burada önemli artıları var. Aslında iki farklı şeyi var tür olarak. Bir, RX dediğimiz optik mekanik, yani bunun içerisinde aslında bir kızılötesi kısım var ve etkinleştirmeyi o kızılötesi algı kesildiği anda yapıyor ve bu sayede tam bir precision dediğimiz tam doğru bir şey yakalıyorsunuz. Ama ben klasik mekanik klavyeyi seviyorum dediğinizde de NX serisi de mevcut. Yani RX Switch ve NX Switch de istediğiniz tarza göre geliyor. Bu RX ailesinden dediğim gibi. Ve diğerlerinden, yani rakiplerine nazaran artıları da bir 100 milyon basım ömrü var. Bu son dönemde duyduğum bir rakam değil. Hani başka klavyelerde çıktı mı bilmiyorum ama 100 milyon basım ömrü olması çok önemli. Kızılötesi çalışması dediğim gibi ve merkezden aydınlatma sayesinde de gerçekten o aydınlatmayı net bir şekilde görüp hissedebiliyorsunuz ve daha rahat bir kullanım sağlıyor tabii ki. Devam ettiğimde şimdi RX serisinde de iki farklı bir özellik var. Bizdeki gibi RX kırmızı, bir de mavi. RX kırmızı aslında doğrusal ve hızlı şekilde çalışan ve kısmen gördüğünüz gibi biraz daha sessiz çalışan versiyonu. Ama RX mavi ise clicky dediğimiz gerçekten çatır çutur ses çıkartan ve bunu seven insanlar da var. Tam onlara yönelik olduğunu da bahsedelim. Bizdeki RX kırmızı 1,5 milimetrelik bir çalıştırma noktası var. 1,5 milimetre hareket ettiği anda zaten oradaki optik alan kesildiği için çalışmaya başlıyor. Maksimum 4 milimetrelik bir mesafesi var. 40G ilk kuvvet, 55G toplam kuvvetle de kullanabiliyorsunuz. Sonuna değdirmek için yani. Zaten böyle bir hafif o yaylanmadan dolayı direnmesi var. Tam basabilmeniz için en az 55G kuvvet uygulamanız gerekiyor. Bu sesli olan maviye geldiğimizde yine 1,5 milimetrelik bir çalışma noktası ve 4 milimetrelik mesafesi var. Ama 30G ilk kuvvet yeterli oluyor. Yani biraz daha rahat böyle o klik sesine gelmesinde. 65G'de de toplam kuvveti duyuyorsunuz. Zaten bakın şeyi yok, hani tık tık etmiyor. Tek bir şekilde şey yapıyor. Yavaş bastığınızda da hiçbir şekilde ses duymuyorsunuz. Yani siz düz mekanik klavye isterseniz dediğim gibi RX serisinden seçebilirsiniz. Bu Scope RX'in bir de Deluxe'u var. Deluxe'unu da tercih ederseniz bu mekanik RX'leri kullanabiliyorsunuz. Kendi içerisinde mavi ya da kırmızı olarak tercih edebilirsiniz. Ben kırmızı tercih etmiştim ve gerçekten fazlasıyla memnun kalarak da kullandığımı söyleyeyim. Çok keyifli, çok eğlenceli bir klavye oldu benim için. Yaklaşık dediğim gibi 1,5-2 aydır kullanıyorum. Her türlü oyunda oynadım. Uzun süreli yazı da yazdım. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle oturttuğumda çatır çatır da oturuyor. Her türlü yazı da yazdım. Yazı yazması da rahat. Hani bazı insanlar mekaniklerin yüksek olduğundan dolayı biraz parmak ağrısı çekebiliyorlar ama bastığım şeyleri hissettiğim için ve yanlış basma oranı olmadığı için çok keyifli. Tabii ki yine burada görebildiğiniz gibi bir Aura RGB aydınlatmamız var. Armoury Crate üzerinden yapabiliyorsunuz. Yine klavye üzerinden de burada parlaklık ayarını şöyle tamamıyla kıstım şu anda. Buradan tekrar açıp modlar arasında geçişi de tabii ki buradan yapabileceğinizi söyleyelim. Ben genellikle bu gökkuşağını kullanıyorum geçecek şekilde. Çünkü gökkuşağı güzel şey. Bütün renkleri barındırıyor. O açıdan da farklı şeyleri de tabii ki tercih edebileceğinizi de söylemiş olalım.
Sizin Scope RX hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa ya da bu switchler hakkında düşünceleriniz varsa yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Artık o Cherry MX hegemonyasından çıkıp tamamıyla her markanın kendi anahtarlarını ürettiğini görüyoruz. Ama Asus'un da ilk çıkardığı zaten RX anahtarlı klavyeydi bu. Ben işte gelip kullandığımda o kadar memnun kaldım ki kendi evimde de kullanmaya başladım. Çok keyifli, çok rahat ama dediğim gibi bir şu BlackPad'e de çıksaydı, Deluxe'unda var galiba ama bunda da bir aramadım değil. O kadar pay olması da kadı kızında da olur diyeceğim. Gayet keyifli olduğunu da söyleyelim. Sizlerin de arasında kullanan varsa siz kendi olumlu ya da olumsuz düşüncelerinizi de lütfen yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda böyle bir değerlendirmeli farklı incelerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.